Deuxième lecture, William Blake, Le mariage du ciel et de l'enfer. Recueil sorti à l'origine en 1790, réédité dans cette édition en 1922, célèbre pour le fait de contenir des proverbes liés à l'enfer. On va en lire une grande partie aujourd'hui. Traduction de André Gide. Quatrième de couverture. L'astre Blake étincelle dans cette reculée région du ciel où brille aussi l'astre Lautréamont. Lucifer radieux, ses rayons revêtent d'un éclat insolite les corps misérables et glorieux de l'homme et de la femme. Rayons d'autant plus maléfiques que paraissant chargés de bénédictions. Blake louait Milton, authentique poète, disait-il, parce que du parti du démon, sans le savoir. De même Blake, mais qui, lui du moins, le savait. Il savait aussi l'oublier. De là sa force. André Gide. Introduction. Le mariage du ciel et de l'enfer, dont nous nous donnons ici la traduction complète, paru en 1790, c'est le plus significatif et le moins touffu des livres prophétiques du grand mystique anglais, à la fois peintre et poète. J'ai conscience que cette œuvre étrange rebutera bien des lecteurs. En Angleterre, elle demeurera longtemps presque complètement ignorée. Bien rares sont encore aujourd'hui ceux qui la connaissent et l'admirent. Swinburne fut un des premiers à en signaler l'importance. Rien n'était plus aisé que d'y cueillir les quelques phrases pour l'amour desquelles je décidai de la traduire. Quelques attentifs sauront peut-être les découvrir sous l'abondante frondaison qui les protège. Mais pourquoi donner le livre en entier ? Parce que je n'aime pas les fleurs, sans tige. André Gide. Vision mémorable. William Blake. Tandis que je marchais parmi les flammes de l'enfer, et faisais mes délices du ravissement du génie, que les anges considèrent comme tourment et folie, je recueillis quelques-uns de leurs proverbes, car de même que les dictons en usage chez un peuple portent la marque du caractère de celui-ci, j'ai pensé que les proverbes de l'enfer manifestent la nature de la sagesse infernale, mieux qu'aucune description d'édifice ou de vêtements. Quand je revins chez moi, sur l'abîme de mes 5 sens, là où un plateau surplombe abruptement le présent monde, je vis un puissant démon, enveloppé de nuages noirs, planant au-dessus des parois du roc. Avec de cordantes flammes, il écrivit la sentence suivante, à présent perçue par les cerveaux des hommes et lue par eux sur la terre. Ne comprends-tu donc pas que le moindre oiseau qui fend l'air est un immense monde de délices fermé par tes 5 sens ? Les proverbes de l'enfer. Dans le temps des semailles, apprends. Dans le temps des moissons, enseigne. En hiver, jouis. Conduis ton char et ta charrue par-dessus les ossements des morts. Le chemin de l'excès mène au palais de la sagesse. La prudence est une riche et laide vieille fille, à qui l'incapacité fait la cour. Le désir non suivi d'action engendre la pestilence. Le ver que coupe la charrue lui pardonne. Celui qui aime l'eau, qu'on le plonge dans la rivière. Un sage ne voit pas le même arbre qu'un fou. Celui dont le visage est sans rayon ne deviendra jamais une étoile. Des ouvrages du temps, l'éternité reste amoureuse. La diligente abeille n'a pas de temps pour la tristesse. Les heures de la folie sont mesurées par l'horloge, mais celles de la sagesse, aucune horloge ne peut les mesurer.
Les seules nourritures salubres dont sont celles que ne prend ni nasse ni trébuche. Livre de comptes, toises et balances, garde cela pour les temps de disette. L'oiseau ne vole jamais trop haut, qui vole de ses propres ailes. Un corps mort ne venge pas d'une injure. L'acte le plus sublime, c'est de placer un autre avant soi. Si le fou persévérait dans sa folie, il rencontrerait la sagesse. Insanité, masque du fourbe, pudeur, masque de l'orgueil. C'est avec les pierres de la loi qu'on a bâti les prisons, et avec les briques de la religion, les bordels. Orgueil du pan, gloire de Dieu, lubricité du bouc, munificence de Dieu, colère du lion, sapience de Dieu, nudité de la femme, travail de Dieu. L'excès de chagrin rit, l'excès de plaisir pleure. Le rugissement des lions, le hurlement des loups, le soulèvement de la mer en furie et le glaive destructeur sont des morceaux d'éternité trop énormes pour l'œil des hommes. Renard pris n'accuse que le piège. La joie féconde, la douleur accouche. Que l'homme vête la dépouille du lion, la femme la toison de la brebis. À l'oiseau le nid, à l'araignée la toile, à l'homme l'amitié. Le fou égoïste et souriant, et le fou morne et renfrogné, seront tenus tous deux pour sages. Ils serviront de verge et de fléau. Évidence d'aujourd'hui, imagination d'hier. Le rat, la souris, le renard, le lapin regardent vers les racines. Le lion, le tigre, le cheval, l'éléphant regardent vers les fruits. Citerne contient, fontaine déborde. Une pensée, et l'immensité est accomplie. Sois toujours prêt à dire ton opinion, et le lâche t'évitera. Tout ce qu'il est possible de croire est un miroir de vérité. L'aigle jamais n'a perdu plus de temps qu'en écoutant les leçons du corbeau. Le renard se pourvoit, Dieu pourvoit au lion. Le matin, pense, à midi, agis, le soir, mange, la nuit, dort. Qui s'en est laissé imposer par toi te connaît. La charrue ne suit pas plus les paroles que la récompense de Dieu les prières. Astérix, littéralement, ouvrez les guillemets, comme la charrue suit les paroles, ainsi Dieu récompense les prières. Les tigres de la colère sont plus sages que les chevaux du savoir. N'attends que du poison des eaux stagnantes. Celui-là seul connaît la suffisance, qui d'abord a connu l'excès. Astérix, littéralement, ouvrez les guillemets. Tu ne peux connaître ce qui est assez que si tu as connu d'abord ce qui est plus qu'assez. Souffrir les remontrances du fou, privilège royal. Les yeux de feu, narines d'air, bouche d'eau et barbe de terre. Pauvre en courage, mais riche en ruse. Le pommier pour pousser ne prend point conseil du hêtre, ni le lion, ni le cheval pour se nourrir. Aux reconnaissants, les mains pleines.
C'est parce que d'autres ont été fous que nous pouvons ne pas l'être. Astérix, littéralement, ouvrez les guillemets. Si d'autres n'avaient pas été fous, c'est nous qui devrions l'être. L'âme du doux plaisir ne peut être souillée. Si plane un aigle, lève la tête, tu contemples une parcelle du génie. De même que la chenille choisit, pour y poser ses œufs, les feuilles les plus belles, ainsi le prêtre pose ses malédictions sur nos plus belles joies. Pour créer la moindre fleur, des siècles ont travaillé. Malédiction tonifie, bénédiction lénifie. Le meilleur vin, c'est le plus vieux, la meilleure eau, c'est la plus neuve. Les prières ne labourent pas, les louanges ne moissonnent pas, les joies ne rient pas, les chagrins ne pleurent pas. Tête, le sublime, cœur, le pathos, génitoire, la beauté, pieds et mains, la proportion. Tel l'air à l'oiseau ou la mer au poisson, le mépris, à qui le mérite? Le corbeau voudrait que tout soit noir, et le hibou que tout soit blanc. Exubérance, c'est beauté. Le lion serait rusé, si conseillé par le renard. La culture trace des chemins droits, mais les chemins tortueux, sans profit, sont ceux-là même du génie. Plutôt étouffer un enfant au berceau que de bercer d'insatisfaits désirs. L'homme absent, la nature est stérile. La vérité jamais ne peut être dite de telle manière qu'elle soit comprise et ne soit pas crue. Suffisamment, ou davantage encore.